Hujan deras disertai angin kencang memporak-porandakan rumah warga serta mengakibatkan puluhan pohon tumbang. Hujan deras yang terjadi Jumat sore di Kabupaten Sleman, Yogyakarta mengakibatkan puluhan pohon tumbang menimpa jalan raya serta rumah warga. Rumah warga yang terletak di Kelurahan Sendangadi, Kapanewon Mlati, Sleman ini nyaris roboh tertimpa pohon besar. Pohon tumbang juga mengakibatkan kemacetan hingga 2 km di Jalan Ring Road Barat Jumat petang. Tak hanya itu, kencangnya tiupan angin juga menghempaskan tenda sebuah acara warga di Kabupaten Sleman. Atap tenda yang terbuat dari seng tersebut berterbangan dihempas kencangnya tiupan angin hingga membuat warga di lokasi ketakutan. Sebuah baliho besar yang terletak di Jalan Raya Jogja Magelang tak kuat menahan tiupan angin hingga roboh, nyaris menyebabkan kemacetan. Data dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Sleman menyebutkan 7 kapanewon yakni Mlati, Godean, Sleman, Ngaglik, Gamping, Sayagan, Depok, serta Minggir terkena imbas akibat hujan yang disertai angin kencang yang terjadi Jumat sore tersebut. Dari Kabupaten Sleman, Yogyakarta, tim Inilah Jogja TV melaporkan.